Sí estuvo fuerte, ¿verdad? Sí estuvo fuerte la tormentita aquí desde Houston. Bueno, abarcó desde Del Río. Ayer dije Ciudad Acuña es Eagle Pass, pero no, es Ciudad Acuña es Del Río, Texas. Abarcó desde ahí hasta Florida, que se va a venir acabando esta noche, este 21. Y para el 22 y 23, ¿qué nos espera? Prácticamente solamente unas nevaditas acá en el norte, desde Montana hasta Colorado. Lo cual pues no es de preocuparse, afecta a los freeways 70, 80 y 90, pero esos estados, como les digo, están preparados. Mira, acá en Yucatán tenemos lluvias. Ya después de la tempestad vino la calma.